Diyos. Sus. Sino nag-away dyan? Sino? Inaway ka? Oo, naman. Papaluin ni mami. Sino nag-away? Sino? Sus. Grabe. Inaway. Opo, inaway. Papaluin ni mami. Nag-away dyan, oh. Sino ba nag-away? Sus. Sus. Ay, wala nag-away. Sino nag-away? Sumbong kay mami. Sino yan? Eh? Ay, ganda. Sige daw? Isa pa daw? Kawawa daw yung bata, no?